tu bebé ronca todas las noches, no es normal. Te lo cuento. ¿Cómo están, queridos papás y mamás? Hoy vamos a hablar rapidísimo de los ronquidos en niños, ¿sí? 5 puntos. Número 1, le estás realizando lavados nasales a tu bebé. Fíjate qué grande es la nariz, ¿sí? Aquí tenemos una estructura, un corte. Bueno, ¿sí? Hay que ver si no hay adenoides, ¿sí? Si no hay hipertrofia de amígdalas y todo aquel tejido que pueda causar obstrucción y que la nariz no esté funcionando bien. Punto número 2, ¿sí? Checa la almohada de tu bebé, ¿sí? Si es una almohada muy grande y está doblando el cuello, puede ser el motivo porque les tenga ronquidos ocasionalmente, no siempre. Punto número 3. Checa si tu bebé tiene ojeritas, ¿sí? Siempre se está rascando la nariz,